سنڌ جي چيف سيڪريٽري پاران صحت کاتي ۾ مقرريون ۽ بدليون ڪيون ويون آهن، نوٽيفڪيشن جاري ڪيو ويو آهي. نوٽيفڪيشن موجب doctor Ahmed Khatri additional M S تعلقو اسپتال شهيد فاضل راهو ضلعو بدين مقرر ڪيو ويو آهي. Doctor Niaz Ahmed senior M S civil اسپتال ڪراچي مقرر ڪيو ويو آهي. ڊاڪٽر عبدالرحمان تعلقه health officer district health office Khairpur مقرر ڪيو ويو آهي. Doctor Abid Ali C M O Sindh government اسپتال لياقت آباد ڪراچي مقرر ڪيو ويو آهي. ڊاڪٽر عبدالجبار تعلقه health officer district health office مقرر ڪيو ويو آهي. Doctor Abdul Majeed Abbasi additional M S Sindh government اسپتال قاسم آباد مقرر ڪيو ويو. ڊاڪٽر منظور احمد تعلقه health officer district health office Badin مقرر ڪيو ويو. Doctor Muhammad Juman deputy director Abdullah Shah institute Sehwan مقرر ڪيو ويو. ڊاڪٽر عزيز الله تعلقه هيلٿ آفيس ضلعو جوهي مقرر ڪيو ويو آهي، doctor Liaquat Ali M S rural health centre Sultan Kot ضلعو شڪارپور مقرر ڪيو ويو، doctor Abdul Razzaq Wassan chief medical officer institute of skin diseases Sindh Karachi مقرر ڪيو ويو، ڊاڪٽر محمد جمن ايم ايس تعلقو اسپتال ميرپور بٺورو مقرر ڪيو ويو، doctor Shafiq ur Rehman chief medical officer district headquarter اسپتال ڪوٽڙي مقرر ڪيو ويو. Doctor Ghulam Ullah chief medical officer civil اسپتال دادو مقرر ڪيو ويو. ڊاڪٽر برڪت علي تعلقه health officer district health office Qambar Shahdadkot مقرر ڪيو ويو آهي. Doctor Sajjad Haider Shah M S rural health centre new Jatoi ضلعو نوشهروفيروز مقرر ڪيو ويو. Doctor Naresh C M O Chandka medical college لاء لاڙڪاڻو مقرر ڪيو ويو آهي. Doctor Abdul Khaliq additional M S civil اسپتال Naushahro Feroze, doctor Shujaat Ali deputy M S rural health centre Kadhan, doctor Ghulam Abbas تعلقه health office district health office Qambar مقرر ڪيو ويو، ڊاڪٽر محمد شعيب ايم ايس اسپتال ڪورنگي ڪراچي مقرر ڪيو ويو آهي.